Donc, exercice concernant le cours de la pression et la pression atmosphérique. Donc, texte intro, donc, donc l'unité légale, l'unité légale ou l'unité internationale de mesure de la pression, c'est le pascal. Donc, P, c'est avec majuscule. La pression d'un gaz se mesure à l'aide d'un manomètre. Donc, le manomètre. La pression atmosphérique se mesure avec un baromètre. Donc, le baromètre. Et s'exprime en atmosphère ou en centimètre mercure. Donc, c'est une autre unité de mesure. Donc, volume en pression d'un gaz, et pression d'un gaz. Donc, quand tu relis la bonne réponse, lors de la compression d'un gaz, son volume, qu'est-ce qui se passe au niveau du volume? Son volume diminue ou augmente? Donc, il diminue. Alors que sa pression, qu'est-ce qu'il fait? Donc, il augmente. Donc, le volume et la pression بجوجهم مقداران متعاكسان. Ici, la compression, c'est le contraire de la détente. Donc, lors de la détente d'un gaz, son volume augmente. Donc, الحجم ديالو كيرتفع يزداد. بينما alors que sa pression diminue. Donc, donc augmente, diminue. Donc, l'exercice suivant, donc, connaître les appareils de mesure. Parmi ces appareils, donc figure A et figure B, lequel est utilisé pour mesurer? Donc, la pression atmosphérique. Bon, c'est l'appareil de la figure A. Parce que ma كاينش هذاك l'orifice ou quelque chose اللي غنربطو مع. Donc, هذا كيقيسنا la pression atmosphérique. La pression, donc lequel est utilisé pour mesurer la pression d'un gaz enfermé dans un récipient, الذي يقيس الغاز الموجود أو المحجوز داخل إناء bien sûr مغلق, c'est la figure B parce que كاين واحد هنا كنربطو مع l'orifice. Donc هنا كاين واحد هادي باش كنربطو مع, donc ça c'est pour mesurer la pression du gaz emprisonné dans un récipient fermé. Donc, question B, quels sont les noms de ces deux appareils? Donc, l'appareil de la figure A, c'est bien évidemment c'est le baromètre. Et la figure B, c'est l'appareil de mesure, c'est le manomètre. Passons donc à l'exercice suivant. Donc, un manomètre à double graduation. Donc, il y a un manomètre GS qui est donc à double graduation, كنقرا ندير la lecture deux fois. Donc, comme vous voyez, donc, la première graduation, donc, donc, bon, donc, par exemple, des 0, 1, 2, 3, 4. Donc, هذا اللي كيكون en haut, اللي كيكون عندي بالأسود, c'est noté du bar. Ou اللي كيكون بهاد la couleur marron, c'est l'hectopascal. بون هادي غتكون عندي ناقص 1000 هنا غتكون 0 هنا 1000. دونك هنا عندي دو غرادياسيون. Donc question 1, quelle grandeur physique ce manomètre permet-il mesurer? Bien sûr, la grandeur physique اللي كنعرفو c'est la pression. La pression, c'est une grandeur physique. اللي عندها symbole, unité, etc. Donc on peut dire que la grandeur physique où là, ce manomètre permet de mesurer la grandeur physique du point pression. Question B, donc le manomètre qui gradue avec deux unités. Donc, quelles sont ces unités? Donc, la première unité, c'est le bar et la deuxième unité, c'est l'hectopascal. Donc, l'exercice suivant, donc la pipette, je pense, masse ou le soin. On va oublier le masse, qui me semble maintenant, c'est كنستعملوه في المختبرات الكيمياء. Donc on aspire de l'eau dans la pipette, يعني ندخل ولا كنمتصوا الماء داخل هاد الماصة. Puis on la bouche avec le doigt. Donc هاد l'autre orifice ولا هاد l'autre extrémité كان يتم إغلاقها بالأصبع. Donc question 1, donc pourquoi l'eau ne s'écoule-t-elle pas de la pipette? يعني لماذا لا يسقط الماء من هاد الماصة؟ Tout simplement لحقاش هنا غادي نفسروها بلا notion de la pression fond ديال الدار.
هنا كيكون الهواء، هنا كاين الهواء، وكاين كاين هاد الضغط ديال هاد الهواء اللي كيكون هنا، بلوس لا بريسيون ديال هاد الماء، ياك، زائد لا بريسيون اللي كي اونتور اللي كاين هنايا، سي لا بريسيون اتموسفيريك. دونك لا بريسيون اتموسفيريك تيكون سوبيريور لهاد لا بريسيون ديال لو زائد لا بريسيون اللي كيكون ديال هاد ليغ امبريزوني هنايا. دونك هاد لا بريسيون اتموسفيريك راه سوبيريور كبيرة على لا بريسيون دو لو زائد لا بريسيون ديال هاد ليغ امبريزوني. سينون إلا مكانتش هاد لا بريسيون اتموسفيريك كبر منهم الماء غادي ينزل. دونك هنا راه كاين الضغط الجوي كيبقى يدفع الماء ويحول دون سقوطه أو خروجه من أنبوب مص. Donc que fait-il faire pour que l'eau s'écoule? Explique donc, il suffit tout simplement d'enlever ou de déboucher, donc boucher le verbe, donc déboucher, déboucher le doigt. Donc نزيل الأصبع. Qu'est-ce qui se passe? Donc l'eau s'écoule. ولكن comment expliquer ça? نورمالمون أنا في كنحيد الأصبع ديالي كيدخل الهواء. والهواء بيان سور سي لا بريسيون اتموسفيريك، بحال كيتزاد واحد الضغط من هنا، وهذا الضغط كيدفع هاد الهواء اللي كيكون هنا، وهاد الهواء كيدفع الماء، وبالتالي هاد الضغط اللي كيكون جاي من الداخل تيكون كثر من هداك الضغط اللي كيكون كيدفع هنا، وبالتالي كينزل الماء. دونك كوم سا اون اكسبليك لي شوز. دونك بقى لي واحد ليكزارسيس غادي ندير هذا سي بون مزيان، فيد او بلان. دونك ابري افوار فيدي لو دون ان فير، دونك دينا واحد الكاس من الماء وخوينا منو حيدنا منو الماء. دونك هبه كيسكيل a dit هبه ديكلار ايمان ماتنون. دونك هبه قالت الايمان بانه ماتنون الان لو فير فيد، دونك الكاس فارغ. ايمان لوي ريتورك، يعني كتجاوبها يعني بالاعتراض. كيسكيل لوي دي جون سي با داكور افيك توا، دونك لست متفقة معك، il n'est pas vide، ليس فارغ. دونك كار il est plein d'air، دونك لأنه ممتلئ بالهواء. لكن حنا كيفاش نعرفو كاين الهواء؟ لأن الهواء سي كيلكو شوز دانفيزيبل، لا يرى بالعين المجردة. دونك كي غازون بيان سور إيمان ا غازون، ولكن خصنا نعرفو البرهان. دونك البرهان في لا كيسيون سويفونت، كومون إيمان peut-elle plutôt prouver expérimentalement que le verre est plein d'air. نورمالمون حقاش هنا خصنا نديرو التجربة. نورمالمون كيكون عندي هاد لو فير بون لو دو كيكون فيه بلان دو، كنخوي كنزيل منو الماء، ما كيبان لي والو واش كاين الهواء ولا ما كاينش. يسوفي دو ميتر هاد لو بارومتر. هاد لو بارومتر فين غادي نحطو مثلا هنا؟ نورمالمون الا حطيت البارومتر هنا لداخل، نورمالمون غادي هذاك البارومتر لو بارومتر باغ اكزومبل يكون هنا مثلا. هذا هو لو بارومتر، هذا هو لو بارومتر. و باغ اكزومبل نفترض بان هادي هي ديجا زيرو، في كنشوف زيرو والقيم مثلا هنا عندي باغ اكزومبل عندي 10^5 بون، ولا عندي غنسميها غادي ناخد انا لونيتي لاتموسفير، غندير مثلا هنا 1 ولونيتي سي لاتموسفير. دونك هنا عندي 0 اتموسفير وهنا عندي 1 اتموسفير. دونك الا شديت مثلا هاد لو بارومتر وحطيتو هنا، لقيت بان هاديك ليكوي الابره تشير للزيرو. زيرو بمعنى ماذا؟ بمعنى ان عندي لا بريسيون زيرو، وفي كيكون عندك بريسيون زيرو الضغط يساوي زيرو لانه كاين الفراغ ما كاينش الهواء. وفين غادي نجي نحط البارومتر هنا غنلقى بانه فعلا ان هاد ليكوي الابره غتشير ليا لهاد 1، غتشير ليا لواحد القيمه كتخالف الصفر، وبالتالي القيمه اللي غنلقاها مباشره هي 1 اتموسفير اللي هي لا بريسيون ديال هي لا بريسيون اتموسفيريك، وبالتالي غتكون قيمه تخالف الصفر. اي كوم سا je prouve que le verre contient d'air لأنه كاين فين غنحط هاد لو بارومتر غتعطيني une valeur qui différente de zéro. وغنشوفو ليكوي. دونك هادي هي comment on explique les choses et je m'arrête ici.